warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukurillah wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Saudaraku yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita awali majelis ilmu ini dengan mengucapkan rasa syukur dari lubuk hati yang paling dalam. Kenapa? Banyak nikmat yang Allah kasih. Tidak ada nikmat yang lebih indah, yaitu hidayah Allah mengalir sama kita. Dengan hidayah Allah itulah, sepenat apapun kita, sesibuk apapun kita, diarahkan oleh Allah untuk datang ke masjid, solat berjemaah. Selepas solat duduk dalam majlis ilmu. Kalau bukan rahmat dan hidayah Allah, mustahil. Berapa banyak sekarang saudara kita pada saat sekarang, jangankan mendirikan solat berjemaah, kadang tak ingat pun solat maghrib. Makanya saya katakan alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Salawat dan salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mari sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di akhir. Amin Allahumma amin. Jemaah yang berbahagia, sebelum kita menyambung kajian kita Sabtu lalu tentang zikir atau zikrullah, ada satu pertanyaan yang barangkali perlu saya jawab, yaitu bagaimana supaya menghilangkan sifat bakhil dalam diri dia. Macam mana nak hilangkan sifat kedekut, sifat bakhil pada diri seseorang. Baik, InsyaAllah semoga Allah berikan mudah paham kepada kita semua, InsyaAllah. Jemaah, pahamkan dulu, mengerti dulu bahwa bakhil itu penyakit batin. Itu dipahami dulu. Yang namanya bakhil, kodokut, pelit, loke, itu penyakit batin. Itu orang lupa tu. Hasad, penyakit batin. Dengki, penyakit batin. Iri, penyakit batin. Sombong, penyakit batin, penyakit rohani. Maka bakhil ini pun termasuk penyakit batin, penyakit rohani. Itu satu, pahami dulu. Kalau sudah penyakit, buat apa disimpan? Itu. Kalau dah tahu tu penyakit, buat apa dipelihara?
Pahamkan yang kedua. Itu yang pertama, pahamkan bahawa bakhil itu adalah penyakit rohani. Itu pahaman pertama. Yang kedua, penyakit rohani, penyakit batin itu lebih berbahaya daripada penyakit rohani jasmani atau penyakit zahir. Jasmani pun ada penyakit. Apa dia? Kolesterol, darah tinggi, apa lagi? Kencing manis, apa lagi itu? Ginjal. Tapi penyakit jasmani selesai apabila dah meninggal. Dalam kubur dia tak tanya, di akhirat pun dia tak tanya, dan tidak ada orang masuk neraka pasal kolesterol. Tak ada pun. Kau masuk neraka pasal apa? Aku jantung lah. Kau, aku kolesterol lah. Kau, aku kencing manis. Tak. Artinya penyakit-penyakit jasmani tidak akan mengantarkan orang masuk neraka. Titik, selesai dulu. Yang membuat orang masuk neraka itu penyakit rohani. Hasad, dengki, iri, sombong, dan termasuk bakhil. Allahu Akbar. Kalau penyakit jasmani, kita sibuk nak berobat. Padahal tadi saya katakan penyakit jasmani tidak akan mengantarkan orang ke neraka dan tidak ada problem dalam kubur. Malaikat akan tanya, kau jangan pukul dia, kenapa? Dia kolesterol lah. Oh, tak. Kau kolesterol, kau tak kolesterol. Kau darah tinggi, kau tak darah tinggi. Kau tak salat, kau hentam. Dia tak boleh cakap, aku tak nak tanya kau, kata malaikat, kenapa? Pasal kau lemah sawat. Dia tak peduli tu kau lemah sawat ke lemah apa ke, dia soal juga. Wow. Kalau penyakit jasmani, tengok orang sibuk berobat, minta MC, bayar duit lagi. Padahal penyakit jasmani tidak mengantarkan orang masuk neraka. Yang mengantarkan orang masuk neraka itu penyakit rohani. Tapi orang malas berobat. Itu yang saya katakan. Punya penyakit hasad, tak diobat. Punya penyakit sombong, tak diobat. Punya penyakit bakhil, tidak diobat. Itu. Okey, jadi pahamkan dulu bahawa bakhil itu satu penyakit. Yang kedua, bakhil itu lebih berbahaya dari penyakit jasmani. Okey. Sekarang kita tengok, sebelum saya sampaikan hadis. Ini ada 3 ni, senang fahamkan. Saya kasih contoh dengan alat ni 3. Saya nak minta papan tulis tak dapat. Kalau ada whiteboard bagus. Bolehlah siapa-siapa nanti nak siapkan whiteboard setiap kelas saya boleh draw nanti beberapa perkara nanti. Kalau ada lah, kalau tak ada tak apalah. Kalau ada, biasanya di Masjid Al-Iman saya disiapkan, di Darussalam juga disiapkan, jadi saya boleh draw. Draw itu tetap menjelaskan. Kalau ada lah, jangan susahkan badan. Relax berada relax. Kalau ada, tak ada jangan susahkan badan. Gini, harta, kita tak dilarang cari harta, jangan salah faham. Saya perlu jawab. Kadang-kadang ada orang salah cakap. Tak usah banyak-banyak cari harta. Harta tak bawa mati. Ini Bahlul bin Bangang orang ni. Inilah membuat orang susah ni. Kenapa orang Islam melarat pasal dia ni lah. Tak payah harta, cari harta tak bawa mati. Harta tak bawa mati. Siapa cakap harta tak bawa mati? Kau jangan masukkan dalam beg harta tu buat kubur. Ada caranya buat mati. Apalah kau ni. Itulah pasal orang kita susah pasal itulah. Harta tak bawa mati. Siapa cakap tak boleh bawa mati? Belajarlah. Boleh tak harta bawa mati? Boleh. Cuma caranya yang penting. Okey. Ini harta. Jadi tidak dilarang cari harta. Silakan. Dan dalam Islam perlu saya ingatkan, umat Islam ni wajib kaya, bukan wajib miskin.
wajib kaya. Jadi jangan cakap tak perlu harta. Naik haji tu kan wajib, kaya tu. Keluarkan zakat wajib, kaya tu. Apa lagi? Siapa cakap orang miskin, orang Islam miskin tak wajib kaya? Jangan bilang, jangan cakap kita tak perlu harta. Apalah kau ni, kau nak melarat seorang lah, ajak orang pula lagi. Ni kan, kau nak merempat seorang, kau usah berjemaah. Saya katakan orang Islam wajib kaya, wajib. Jemaah tahu tak, kalau orang Islam miskin, siapa nak buat masjid? Siapa nak buat madrasah? Ya kan? Jadi wajib kaya. Okay. Jadi cari harta tak masalah. Kita tengok, perhatikan betul. Harta, dapat harta kita makan ketam, makan apa, makan. Tak salah kau nak makan apa. Dari hasil harta itu kita makan kan? Okey. Satu lagi, dari hasil harta itu kita simpan. Okey? Kan itu fungsi harta. Satu, untuk apa yang kita makan. Beli beras ke apa ke, lauk ke, macam-macam lah, asam pedas ke, buatlah. Makan. Yang satu untuk disimpan, yang satu untuk disedekahkan. Okey. Ini fungsi harta yang kita cari sekarang. Perhatikan. Yang kita makan ni last jadi apa? Kotoran. Selesai. Yang kita makan udang, rendang, ketam, semua jadi kotoran. Tak ada pun kita bangkit. Dah makan ketam, makan rendang, pagi-pagi dia keluar, kita sibuk cari mana rendang malam. Tak. Ikhlas melepaskannya. Jadi apa yang kita makan dari harta kita itu, dia last menjadi kotoran. Satu. Sekarang kita tengok harta yang kita simpan. Berapa simpan uang, berapa simpan duit di bank? 100,000, 200,000, 1 juta, simpanlah. Simpan. Last, terakhir, ini menjadi bahan rebutan. Betul. Dia akan menjadi bahan rebutan ahli waris. Berapa banyak sekarang mayat dikubur, orang tua diazab dikubur gara-gara anak berebut harta? Ada? Betul? Okay. Jadi harta yang disimpan, simpanlah. Tapi last, harta ini kebanyakan yang mengazab orangnya. Kenapa? Karena dia akan berebut. Ini harta direbut nanti. Silakan simpan, saya tidak melarang. Nyimpan tidak, tapi tahu dia lastnya macam mana nanti. Okay. Yang ketiga, harta yang disedekahkan. Ini yang menolong kita. Betul kan? Tinggal kita berfikir, bro. Orang Indonesia cakap apa? Cakap orang putih, you think, cook, fikir masak-masak. Itu cakap orang putih. Ya kan? You think, cook lah, fikir masak-masak. Saya ni ada harta, siang malam cari duit. Siang malam cari duit untuk makan. Okay. Last minute jadi apa? Kotoran. Saya simpan. Last minute harta ini yang mengazab saya. Kenapa? Dia menjadi rebutan ahli waris. Ya kan? Sabun mandi dibawa mandi, sudahlah mandi dibawa pulang. Kalaulah diri sudahlah mati, harta di dunia dibagi orang. Jangankan harta, bini kita pun dikebas orang. Jangankan harta, bini kita pun kawan rembat apa. Kalau laku lah, kalau laku. Allahu Akbar. Okay. Ini yang kita sedekahkan. Dia menjadi penolong. Tinggal kita berfikir, untuk apa cari harta? Itu dulu. Untuk menolong kita di akhirat. Nah, ini dia. Cuk.
wabtaghi fima takallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Al-Qasas 77. Apa yang Allah anugerahkan kepadamu, apa yang Allah kasih kita, harta, pangkat, ilmu, apapun yang Allah kasih, jadikan itu bekal ke akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya, tapi jangan lupa nasibmu di dunia. Kita perlu simpan harta untuk apa? Untuk bekal anak kita, jangan sampai pula merempat nanti dia. Perlu, jangan tak simpan pula, simpan bagi anak kita, bagi isteri. Jangan pula kita mati nanti dia merempat, simpan. Tapi jangan pula simpan semua. Jadi mana harta kita sebetulnya? Yang kita makan, dah dari kotoran. Yang kita simpan, ini milik orang. Maka harta kita sebenarnya yang kita sedekahkan. Itu dia. Tinggal kita berpikir, apakah mana hartaku sebenarnya? Tergantung berapa banyak yang disedekahkan. Baik, di dalam kitab Wasiatul Mustafa, Rasulullah SAW bersabda, berpesan kepada Sayyidina Ali, ya Ali, wahai Ali, al-bakhil, orang yang bakhil, ba'idu minal jannah, orang yang bakhil itu dia jauh dari surga. Pertama, ba'idu minal rahmah, dia jauh dari rahmat Allah. Ba'idu minal jannah, dia jauh dari surga. Ba'idu minal nas. Yes. Ustaz, kereta tu blok orang. Oh, okay, sorry. Bakhil itu membuat orang bakhil itu membuat dia jauh dari rahmat Allah, membuat dia jauh dari surga. Bahkan dalam hadis yang lain dikatakan apa? Rasulullah mengatakan, aku melihat di pintu surga ada satu tulisan. Berbunyi apa tulisannya? Anti muharramatun min kulli bakhil. Aku diharamkan masuk oleh semua orang yang bakhil. Jadi solat banyak, baca Quran, dahsyat, berzikir banyak, tapi dia bakhil, surga tak terima. Oh, baca Qurannya bagus, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dokut dia laju. Inna a'tainakal kautsar, tapi tabung lalu kan. Jadi walaupun puasa banyak, solat banyak, zikir banyak, tapi kalau kedokutnya pun banyak, tidak mendatangkan ridha Allah itu. Jadi oleh karena itu, jemaah yang berbahagia, orang yang bakhil itu sebenarnya dia sudah bersahabat dengan iblis. Sudah. Kenapa? Karena iblis itu maunya kita itu masuk neraka, maka dimasukkan penyakit itu, penyakit bakhil. Padahal saya barangkali ini selalu cakap, sekarang ada bank. Di dunia ini ada bank. Saya sebut nama bank, nggak paham lah. Macam-macam bank ada di Singapura. Sekarang jemaah masukkan duit di bank $100. Masuk tabung $100. Saya nak tanya, berapa orang bank tulis dalam buku? 100. Dia tak lebih. Cakap orang bank tu, saya masukkan $1,000. Tolong tulis 1,001 boleh tak? Dia tak boleh. Alah, tambah $1 je. Tak boleh.
Kita tabung $10,000. Tabung $10,000. Cakap dengan dia, tolonglah tambah $1 je. Takkan tak boleh? Tak boleh. Tabung $10,000 pun dia tulis $10,000. Dia tak tambah $1. Ya kan? Tabung 100 dia tulis 100 lah. Tambahlah 10 sen. Tak boleh. 10 sen tak boleh. Tengok, masukkan tabung akhirat. Masukkan tabung akhirat. Quran jawab Al-Baqarah 261. Perhatikan. Tabung dunia, bank dunia, tabung 100 dia tulis 100. Bayangkan bank akhirat. Mana bank akhirat? Ini Asy-Syafa'ah bank akhirat lah. Pondok pesantren bank akhirat, ya kan? Ya. Tabung lalu itu bank akhirat. Saya ulang balik. Ya, saya ulang balik. Masuk $100 bank dunia dia tulis $100. Tapi bila kita masukkan bank akhirat, berapa dia tulis? Quran jawab Al-Baqarah 261. Perumpamaan orang yang bersedekah bagaikan menanam sebutir benih menumbuhkan 7 tangkai. Betul. Setiap tangkai menumbuhkan 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, dan Allah berhak melipat gandakan berapa dia mau. Okey. Sekarang tengok. Kita tabung bank dunia $100, dia tulis $100. Tapi begitu masuk tabung akhirat $100, berapa tulis? 100 kali 7, 700 kali 100. Otomatik minimal jamaah tabung $100 Masjid Asy-Syafa'ah minimal ditulis berapa? $70,000. Mana ada bank macam itu? Mana ada? Carilah kalau ada. Itu minimal. Saya masuk $100 langsung ditulis minimal $70,000. Tapi Ustaz, tabung dunia boleh ambil duit bila-bila. Tabung akhirat tak boleh ambil. Boleh lah, apa tak boleh pula? Perhatikan, mana ada orang nabung akhirat hidup miskin? Carilah. Tak ada. Jemaah tahu tak? Demi Allah, ni di masjid saya cakap. Semalam masih ada kawan saya cakap, Ustaz, nampaknya kawan nak bangun satu masjid lagi Ustaz. Tengok. Jemaah tahu tak? Ada satu hamba Allah Singapura, dia dah bangun 7 masjid. Saya tak sebut orang dia lah. 7 masjid dia bangun, bayangkan. Semalam saya dapat cerita lagi, Ustaz, nampaknya nak bangun satu lagi masjid ni. Saya kena balik ni Ustaz, nak bangun satu masjid lagi, dia cakap. Bangun masjid wah. Ya kan? Bukan kahwin tu, jangan rapat pula. Ni kan kadang orang kita ni, kadang-kadang orang kita ni bila kahwin tu bangun masjid juga kata dia. Itu lahir. Ini masjid betul lah saya cerita ni. Kadang orang kita ni bangun apa, dari kahwin lagi kan bangun masjid, pandai-pandai yang kau ni. Allahu Akbar. Kenapa dia boleh bangun masjid lagi? Karena dia menabung banyak. Ketika kita menabung tabungan akhirat $100 jadi $70,000. Bayangkan kalau dia tabung $1,000 berarti $700,000. Sekarang dia perlu duit, minta sama Allah, ya Allah, murahkan rezekiku ya Allah, kasih aku rezeki ya Allah. Ya Allah tidur. Allah tahu dia punya tabungan banyak. Tinggal suruh malaikat aja kau kasihlah. Dia dah banyak tabung apa. Mudah rezeki dia. Ya kan? Makanya orang rajin sedekah itu tidak ada miskin, tak ada. Jadi orang yang memelihara sifat bakhil berarti orang itu telah menzalimi diri dia. Kenapa? Karena dia ingin masuk neraka. Karena orang bakhil tidak masuk surga.
Jadi tip untuk kita tidak jadi bakhil, satu, bakhil tu penyakit batin, jangan dipelihara obat. Yang kedua, bakhil tidak akan membuat orang itu masuk surga. Lalu untuk apa kita kaya? Maka kalau kita diberi rezeki oleh Allah harta, jadikan harta itu sebagai penolong kita. Caranya sedekahkan. Kalau kita simpan, maka harta itu nanti yang akan menyusahkan kita. Wallahu a'lam. Baik.